Buenos días, chicas. Nada, hoy es lunes y nada, hace un rato que me desperté, todavía estoy empanada y voy a empezar a pelar unas papitas, que lo primero que quiero es la comida. Voy a... Joder, cerraron la puerta. Voy a pelar unas papas y voy a hacer una tortilla de papas. También les voy a grabar cómo hago la alioli de leche, súper fácil, súper rápido, súper bueno y encima le dura un montón en la nevera, sobre todo para esta fecha, se lo recomiendo un montón. Y nada, chicas, está el día hoy espectacular. No, lo siguiente, ahora ayer hizo una calima por la noche, una cosa más rara, la gente en las redes poniendo cosas como haciendo... como que les hizo gracia el tiempo anoche, pero fue una cosa de un momento a otro, no se veía nada. Aquí está mi gato que está enralado porque puse esto en la ventana, que lo pongo así, y está Máximo enrale él ahí. Y nada, chicas, eso es lo que voy a hacer y ya luego lo que voy haciendo es ir recogiendo un poquito, aunque ahí me ha echado una mano. Y quiero limpiar la zapatera del pasillo porque necesita ya una limpieza, y ya no es que necesite una limpieza, es que necesita que la organice, que la coloque. Aquí tengo el cable de mi hija del móvil, que yo no sé qué le cuesta llevarlo para la habitación, que por cierto está hecho una pena. Yo le compré uno el otro día, pero no sé por qué, no sé dónde lo habrá metido, porque si tiene este aquí, no sé, porque estaba utilizando el nuevo. Y nada, chicas, así está todo. Vaya, estuvo limpiando y dejó la mesa esa ahí. Y por aquí debe ser que estuvo mi gato jugando y llevándose la colcha. Así que nada, chicas, empezamos el día, un nuevo día. Y nada, qué pereza. Voy a asomarme que estoy viendo, bueno, estaba viendo que Ubay estaba limpiando el coche. Saben que en la calle no se puede limpiar, pero bueno, lo está limpiando nada más que por dentro, ahí un poquito. Y a ver si quiere la aspiradora, si la necesita. Y nada, chicas, voy a empezar a hacer la tortilla. A ver si venga mi gato, que tiene un enralo aquí, que flipa. Bueno, chicas, ya me dijo Ubay que sí, que quiere la aspiradora. La verdad que desde que compré la... Bueno, compré, no, desde que me regaló Ubay la aspiradora, nunca la hemos usado para el coche y es una maravilla. Así que se la voy a mandar en el ascensor y que la pase. Oye, que uno va a lavar el coche y cuando pasa la aspiradora, no sé cuánto es, 1 euro, 2 euros. Y si te lo puedo ahorrar, pues mira, más que bien. Y si tienes la aspiradora esta, que es una maravilla, pues mucho mejor. No sé si me ven porque estoy a contraluz. Y nada, tengo que parar para poder coger la aspiradora porque con una mano no puedo. ¿A dónde vas tú? ¿Ya va para abajo? Ay, chicas, me voy a poner ya las pilas porque si no voy a trabar la ventana, que anoche el gato es chico. Este me dio un susto que le encanta la ventana. Yo siempre la dejo así, pero tengo que tener un cuidado, que vamos, ya nos dio un susto. Esto lo pongo yo así, chicas. Ya nos dio un susto y se subió un día aquí, para que ustedes sepan. Así que, mira que yo no soy despistada, pero para que vean que un despiste lo puede tener cualquiera. Y este es un capullo. Mira cómo me tiene así ahí en la pela. Ahora le paso aspirador. Ahí va, el capullo. Voy a quitar el cubo que tengo ahí. Y a colocar un par de cosas. Y ya seguimos. Bueno, chicas, ya estoy aquí en el lío y estoy con las papas que ya las voy a sacar. Esta es para Ubay. Aquí le voy a apartar porque estoy haciendo esta para mí y para mí, con chorizo, con pimiento, cebolla. La verdad que yo nunca la suelo hacer así, pero lo voy a aprovechar que tengo bastante pimiento y cebolla y lo tengo que gastar. Y nada, aquí tengo los huevos batidos ya. Y nada, aquí hice una ensalada. Aquí tengo una ensalada. Y nada, voy a sacar las papas porque si no se van a quemar. Bueno, chicas, ya tengo las tortillas. Esta casi se me quema, pero por eso no vamos a dejar de comerla. Ubay, la mía, de mi hijo, ensalada. Y les voy a enseñar, ya tengo todo fregado, ya fregué todo, porque esto es, vamos, es súper engorroso a la hora de hacer una tortilla, pero bueno.
Tengo aquí para hacer el alioli de leche. Les voy a enseñar los ingredientes, chicas, súper fácil y súper bueno. Que esto lo pueden mantener en la nevera bastante tiempo, no como el de huevo que tienen que tener más cuidado. Ingredientes, 2 dientes de ajo, una pizquita de sal gruesa, si ven que es mucha, pues le ponen nada más que la mitad, depende de cómo quieran ustedes el alioli. Si lo quieren más suave, más... Bueno, un vaso, pues medio vaso, ni medio vaso de leche, uno de aceite de girasol, no lo hagan con aceite de oliva porque se les queda muy fuerte. No, con aceite de oliva no lo hagan, sino con aceite de girasol. Perejil, si tienen perejil fresco, mucho mejor. Yo normalmente siempre tengo, pero bueno, como no tenía, le voy a poner de bote. La leche es leche entera, que esté fuera de la nevera para que suba bien el alioli, ya verán cómo se queda. Y nada, chicas, y luego aquí, lo voy a hacer aquí. Lo que les digo, 2 dientes de ajo, una pizca de sal gruesa, una pizca de leche, el vaso entero, casi entero de aceite. Fíjense las medidas, siempre los mismos vasos. Fíjense las medidas. El perejil, el puñado de perejil que ustedes quieran, una cucharada. Aceite de girasol y la leche tiene que ser entera. No puede ser aceite de oliva porque es muy fuerte, ¿vale? Luego el sabor se queda muy fuerte. Voy a hacerlo y les enseño. Bueno, chicas, ya tengo la batidora enchufada. Esto es súper fácil. El bol, los 2 dientes de ajo. Es súper fácil. La sal. No le puse toda la sal, chicas. La leche. El aceite. Ya saben que siempre es doble cantidad si quieren hacer más, ustedes más cantidad. El perejil al gusto. Vamos a echarle bastante perejil. Y miren, chicas, ni se corta ni nada, ¿vale? Esto no lleva huevo. A ver, para que lo vean mejor. Esto no lleva huevo. Voy a hacer esta cantidad porque como yo voy a hacer para llevar el 24 a casa de mi madre, digo, mira, no voy a hacer mucha cantidad porque yo no voy hasta aquí. Bueno, batidor. No tengan miedo de pararlo porque no se les va a cortar. Ya les digo que esto no lleva huevo y esto no se corta. Pero yo tengo una amiga que siempre dice que se le corta. Mi amiga Alicia, si ve el vídeo, siempre dice que se le corta. Chicas, esto ya les digo que esto es un vicio y con un poquito de pan para esta fecha, un poquito de pan tostado o lo que sea, miren. A ver si se ve. Ahora yo se los enseño mejor. Ustedes lo prueban, que quieren echarle un poquito más de sal, le ponen un poquito más de sal. Pero bueno, a mí me gusta más bien flojito, más que fuerte. Y esto ya está, chicas. A ver, vamos a desenchufar esto. Esto ya está. Y yo luego ya lo paso a un tupper. Pero quiero que ustedes vean. Aquí. Miren. Miren, chicas. Miren el alioli. Es súper bueno, se los súper recomiendo porque les va a encantar. Me imagino que muchas sabrán, pero las que no sepan, pues ya no tienen que hacerlo de huevo porque es una maravilla. Miren cómo se queda. Y chicas, esto puede estar bastante tiempo en la nevera, ¿vale? Y nada, chicas, esta es mi recetita del alioli de leche, que a nosotros nos encanta. Bueno, chicas, miren el alioli. Es una pasada súper bueno. Si quieren ponerlo en un dosificador, se dice, de estos que se compran los chinos para alioli, para ketchup, lo que sea, pues súper bien. Pero miren, es una pasada. Aquí les encanta. Y ahora para estas fechas, para Navidades, yo incluso cuando hago los huevos rellenos, le pongo un poquito de alioli y se queda súper bueno. Y nada, no hago más cantidad, vamos a hacerlo así. No hago más cantidad porque yo en Navidades lo voy a llevar a casa de mi madre y hago un bote grande
Cuando me sobra un bote de cristal, de lo que sea, de judía, pues hago un bote y lo llevo. Y no, chicas, esta es la receta del alioli. Déjenmelo en comentarios. Si lo hacen, me lo dejan en comentarios, o si lo han hecho, o si tienen otra forma de hacerlo. Y nada, yo espero que les guste y sé que les va a gustar. Y las que ya lo hacen, pues estarán encantadas. Bueno, chicas, ya son las 6, no les grabé más después de lo del alioli, porque me puse a hablar con mi vecina que estaba atendiendo, nos pusimos a hablar y vamos, no paramos. Yo que hablo poco, pues ya después vino mi suegra, que estábamos hablando, por decirlo de mi suegra, ayer se puso el tiempo, una neblina, no se veía nada, dice que estaba conduciendo, no veía nada, pero es que un montón de gente estaba diciendo lo mismo, pero una neblina de no verse nada de nada, y ya no es eso, sino que ella llegó a la puerta de mi casa. Y cuando grabó en la puerta de mi casa, se oía un ruido súper extraño, una cosa, un sonido súper raro. Lo voy a dejar por aquí porque sé que a ella no le va a importar, porque sale la voz de ella, pero para que ustedes escuchen ese sonido y saquen conclusiones o me digan, mira María, puede ser esto, o María, yo creo que esto, porque yo no sé. Pero lo único que sé que eso, cuando había el confinamiento, se escuchaba un montón ese sonido. Y se lo voy a dejar por aquí. Y nada, miren chicas, me quité el pendiente porque hoy me regaló el año pasado estos pendientes que son los de Dough, pero chacho, que las trancas se me ponen súper feas. Pues la tengo ahí para limpiar porque no me gusta nada cómo se ponen. Y nada, chicas, porque si no, parece que tengo aquí. Y nada, chicas, eso les quería decir lo del tiempo. La verdad que hicieron un montón de memes con el tema de cómo se puso el tiempo ayer, pero a mí lo que me sorprendió fue que mi suegra me mandó el vídeo en la puerta de mi casa y el sonido, digo, ese sonido qué raro. Y es verdad que cuando el confinamiento, pues se oía muchísimo ese sonido. Y nada, chicas, aquí les voy a despedir el blog de hoy, el blogma, no blog, blogma. Y nada, espero que les haya gustado, que si no se han suscrito, que se suscriban, que yo lo digo, que es totalmente gratuito. Estoy súper contenta cuando van llegando chicas nuevas, chicas, chicos, que siempre lo digo. Cuando me comentan, me ayudan muchísimo. Cuando me dan a like, saben que me ayuda muchísimo para que YouTube recomiende mi canal. Y si activa la campanita, pues mira, les sale la notificación. Que últimamente estoy viendo que hay muchos problemas con eso, que mucha gente no le sale lo de la notificación. Y que nada, chicas, que hasta mañana, que ya mañana les sigo grabando otro vlog más. La verdad que estoy súper contenta porque como que tiene más movimiento el canal haciendo los vlogs más, pero de todas maneras, saben que a mí me cuesta la vida. Me cuesta muchísimo la vida, pero bueno, es lo que hay, me gusta y lo tengo que hacer porque se los prometí que lo iba a hacer. Y que nada, que estoy súper agradecida que estén por aquí, que me comenten y lo que les dije, se suscriban, que le den a like, que vayan a mi Instagram, que se los dejo por aquí, mi Instagram. Y nada, chicas, que hasta mañana.